I dam zel hiam? Nipi thupha. Lungdam hang ei. Tuni zong khatvei leuleu Pasian bia ding a kikaikhawm thei nuam mahmah hang ei. Tham lo in ah melmuh tongsan pan a hong en, hong ngai i member-te, online member-te tungah zong nuam mahmah ung ei. Mun tuamtuam pan a i kikup theih, Pasian mun khat a kikhawm bang a i om theih Topa thupha hi. Lungdam hang. Tuni hih lai-ah Indianapolis, America pan Zomi Adventist pawlpi pan hi ung ei. In mun tuamtuam pan a en nuamte in nong etsak nop uh leh tulaithuman.com ah zong na etsak le uh cin, hoihtakin kimu thei ding ci ni maw. In Topa thupha hi guai. Hun zong lamdang semsem maw. GC pan a thute khong nong khaute zong lungdam mahmah ei. Tua ciang David Gate a cih thute khong maw, sawn aw lo le kilawm maw. I bangbang hi ta leh Pasian thu bel nambat khat ah i koih ding hi mai lo ding maw. Tua hi kei leh i nuntakna bel uham zong kisi thei, khangno zong kisi thei. Hih America bangah khangno a si, accident a si tamzaw. Tua manin i nuntakna khempeuh pen tu mahmah in i si zong vantung gam i tun ding thupi maw. Tua mana khuahun sia lo ta in tu kum David Gate, aman David Gate SDA pastor khat maw, aman le nai maw, in sawt lo a hong tung ding hi in. Tua pen i lamet hi, i lawp hi khol kei in, ahi hang a lauhuai mahmah thu hi in, ahi hang in tuate tung lo a i Topa mu lo ding i hih manin tuate khempeuh, haksatna khempeuh lungnuam taka Reformer hun lai-a tua i lesson bangah ana lunggulh uh, ana sih ngam ngiatngiat uh, a sisan tawh ana lei uh pen a taktaka i Topa Jesu a lametna uh, a itna hang uh hi. Tua mah bangin i pu i pate up banga en nong i up theih ding thupi ding ci ni maw. In tua i lesson pen Mangmuhna bu lesson ngana hi ta ei. Thupi maw, thupi mahmah. Bang hanga thupi hiam cih leh, a beisa mite nuntakna teng khempeuh pen hong pai lai ding, tuhun nangin nang le kei nangawn tua bang a kinungta nang le kei hong hilhna ahi ve. Nung Sabbath in pen pawlpi sagih sim hang maw. Aw, pawlpi sagihna, The Worthy is the Lamb cih lesson lina hi in ah, tua sungah laizial cih khawng mate in nung i khatvei sim khin tua pawlpi sagihte zong in en le hang lesson thumna ah pawlpi sagihte, Ephet, Smyrna, Thyatira, Pergamo, i Philadelphia, Laodicea cihte maw. Tuate khempeuh tawh kibangin hih takah nunga i lesson ah a thupi simsim khat, laizial tokhom tunga tupa a cihte pa Pasian in laizial tawi ahi ve. Tua tawi pen a sim thei om lo in Johan kap maw. Tua kahte lunghimawh ken, David suan humpinelka in hong thei hi. Topa Jesu a genna hi. Tua in Topa Jesu in tua laibu ah banga kigelh hun hi. Topa Jesu a kahto pan kipan Jesu hong kum kik dong hun pen ngaihsun leng a thupi veve dan, pawlpi sagihte kiangah gen, bang teng piang ding, bang hun a bang hong ci ding cih khempeuh genkhol in pawlpi sagihte tawh in i Laodikei pawlpi pen tu laitaka ei pawlpi, ei dinmun lian ahi ve. In tua pen tun ciaptehna sagih, pawlpi sagih, ciaptehna sagih, pengkul sagih, tuate khempeuh in Topa Jesu hong pai ding gen ahihna maw, nak thupi, mangmuhna om loin piang thei lo. Dan zila le mangmuhna pen a kiphek, a peng bang, unau bang hi in ah, dan zila tel lo a mangmuhna kitel lo ci zelzel hang maw, telsiam ni. In lesson nga ciaptehna sagihte, the seven seals. In kam ngah Mangmuhna a lian 5 a neu 9 le 10 ah na et leu cin, nang hong kigo zo a, na sisan tawh Pasian ading mi, behkim, paukim, mikim, namkim pan leikhin zo na hih manin tua laizial la a ciaptehna a phel dingin na kilawm hi, a neu 10 ah maw. Nangmah in amaute kumpi gam khat le kote Pasian nasem ding siampi in na bawl khin zo a, amaute in leitung a uk ding uh hi, ci-in la a sa uh hi, i kam ngah hi. Hih takah kumpi le siampi, kumpi le siampi ahi khawm pen kua? Topa Jesu. Hih Mangmuhna buppi, Lai Siangtho buppi in Topa Jesu thu gen ci zelzel hang maw. In tua lakah i et dingah ciamtehna sagihte hong kihong nunga i lesson sungah vantung kong kihong, tua pen biakbuk sunga i theih nadinga leitung biakbuk maw, si lam pen hi leng. Tua lakah ciaptehna a masa pen hong kihon leh lianteh sakol kang khat hong pai in ah, sakol kang in ah a khiatna pen bang hiam? Mangmuhna sungah a lian 5 a neu a lian 6 hi zaw inteh. Tunu in ciaptehna sagih a masa pen a hon laitak ka en hi. Tua ciangin a nungta ganhing lite khat in, keek kia ganhing bangin hong pai o, cih ka za hi. Ka en a, ka mai-ah sakol kang khat a na om hi. A tunga tuangpa in thaltang tawi a khat maw, thaltang tawi in ah, amau kumpi lukhu khat kipia in kumpi lukhu tawh gualzawh a sawm gualzopa bangin a kuankhia hi. Khatna, sakol kang. A tunga tuangpa in thaltang le kumpi lukhu. Hihte a khiatna gen sin ni maw. In tu i tuni a i lesson a vekpi a zawh sawm i teh, sakol kang pen pawlpi mi nungzuite hun lai, Topa Jesu sih van kah pan kipan kum 100 dong huam ahih teh pawlpi siangtho mahmah lai, gualzo lai cihna hi. A tunga tuangpa in thaltang ci, tua thaltangte gensuk ni maw? Bang a cihna hiam? Thaltang tawi in gualzawhna kumpi lukhu khu hi. In, hih hun pen tua thaltang tawi a sakol kang tunga tuangpa in i a nasepna, thuman tangkona cihna hi a. Hia Uriah Smith in a genna ah, ama commission pen, ama nasep nading pen kiciangtan lo hi, leitung khempeuh hi ci ahi ve. Leitung khempeuh. Mate sungah a genna Topa Jesu in the gospel, leitung khempeuh ah lungdamna thu kihilh ding. A lamdang dan hih sakol kang ciaptehna masa pen hun nangawnin AD kum 31 pan kum 100 kikal sung nangawnin hih thuman thutak pen leitung khempeuh ah zel man uh hi ve aw. In Habakuk a lian 3 a neu 8 le 9 sungah, Topa aw, gunte tungah heh na hi hiam? Luineute tungah thangpai na hi hiam? Na sakolte le na gualzawhna lengte tungah na tuan ciangin tuipi tungah thangpai na hi hiam? Na thaltang na tuam kei a, thaltang tampi na guang hi. Gunte in leitung na phelkhap hi, ci ai ve. In Habakuk in tua pekah a na gen pen AD 31 pan kum 100 kikal sung ai ve. Tua banah Late sungah zong a lian 64 a neu 7 pan 9 sungah, ahi hangin Pasian in amaute thaltangin kap dinga, Late sungah thakhatin kisat puk ding hi. Amah in amaute lei-ah amau tung mah tusak dinga, susia in amaute a mute khempeuh in zahpi in a lu uh beisan ding uh hi. Mihing khempeuh lau ding uh a, amaute in Pasian nasepna tangko in a sepsate a ngaihsun ding uh hi. Hih hun laitaka pawlpi mite Pentecost pawi-a Kha Siangtho a zukna tawh nasiataka hong sep uh ciangin Kha Siangtho vangliatna tawh leitung khempeuh ah hih thuman kithang ci ai ve. In hih taka Faith of Our Father a cih laibu, hihte Daniel and Revelation sungah ka et ciangin thuman in sakol kang pen Pasian kammal Kha Siangtho huhna tawh leitung khempeuh kizel dinga ta in. Tua le i Reformer hun lai-a biakna makaite in a genna William Cunningham a kici bang hih hun a genna gensuk ni maw? A Dissertation on the Seal of Trumpet and Apocalypse cih laibu sungah i laimai lina hih bangah a dai ve. Thaltang pen khalam galdona, vantung gal hiam, Pasian sawltakte vangliatna le a pawlpi sunga galkapte siangtho. Paragraph 54na a genna en ne. Topa Jesu a sih khit ciangin Khristian mite khantohna pen amau le amau sung bek hi dek lo hi ci thupi mahmah maw? Leitung a dimdan Roman Empire buppi sungah a khangto mahmah uh a, leitung dim hi ci zen ai ve. Roman khuapi sung mahmah ah zong thu um mi 50,000 sang a tamzaw het lo om a, Antioch ah 100,000 ahih kei leh Antioch pawlpi, Antioch a om mimal khempeuh i population i seh nga suah seh nih pen thu um mi hi ci zen ai ve. Tua hun laitaka mi thu um a tamdan, Khristian mimal bekbek Roman Empire bup sungah phianmiah in ci. Roman Empire bup, tua hun laitak Roman Empire bup a cih bel law leitung khempeuh hi mai ai ve. Leitung khempeuh Rome in uk, i lampi khempeuh Rome tung hi ci-in. Hih Roman Empire tua hun laitakin 50,000 val bang thu um bekbek om hi ci zen ai ve. Ka phawk khat dan zila e, Elijah in Jezebel in delte, kei bekbek, kei bekbek, Topa, kei bekbek ka cian hi nga cihte, hi lo. I Baal mai-a kun lo mi a tul lo min ken nei lai nga cih bangin. Hih hun a bawlsiatna nasiataka hih sakol kang AD kum 31 pan kum 100 kikal sunga mihing hizah bang om in leitung khempeuh dim. Tua pen a dim ding dan en lecin Paul in hong gen khol e. I Paul hun si masa zaw ahi te maw. Hih hun a piang ding pen Paul in zong a genna Pasian kiang pan Roma a lian 1 a neu 8 ah, a masa penin na upna uh leitung khempeuh ah kithang ahih manin, na upna uh leitung khempeuh ci maw. Note khempeuh hangin Jesu Khrist tungtawnin ka Pasian tungah ka lungdam hi. Tua khit teh Korintu Galati pawlpite kiangah zong a vaikhakna, Galati a lian 1 a neu 23 sungah hih bangin, tua pen lungdamna thu pana piangkhia lametna pan kihei lo a, kiptak a kilam a note upna na om suak uh leh cihna ahi hi. Hih lungdamna thu vannuai a nungta khempeuh tungah kitangko na zaksa uh hi a, keimah Paul in lungdamna thu a sempa ka suak zo hi. Paul in zong tua hunin leitung khempeuh dim takpi hi cih maw. Ka ngaihsut ciang tu sawng teng i president pa, GC president Ted Wilson thugenna a ka zakna, tu laitak Seven Day pen a population in ah leitungah million 9 val, million 9 val om ta. Tua pen teng 90 khawng hi deh, million bem guk, kua khit teh bem guk na koih le cin. Tu laitak a Ted Wilson in a genna Seven Day zong tawm lo maw, a lai tua teng hong ban thah kei ding ci leng ci ka lungah om zenzen e. Awle, ciaptehna nihna le thumna gen kop ni i le senin, ciaptehna nihna le thumna. Ciaptehna nihna pen, Tuuno in ciaptehna nihna a hon ciangin a nungta ganhing nihna in hong pai in cih thu ka za hi. A neu 4 ah, tua ciangin meikuang bang a a san dena sakol kang, tun AD kum 100 pan kum 300 kikal hi in, bangci di a, Constantine Christian ong suah ciangciang hi in ah, sakol san a upna uh sia ta, hong pusuak hi. A tunga tuangpa in, en o, leitung pan lemna lakkhiat theihna le mi khat le khat kithahsak theihna vang a nei hi. Amah in namsau lianpi khat, sakol san hi in namsau, namsau pen bangci, i sakol san pen gal kido ding ta, gal dona om ding, sisan luanna om ding, in Paul in Thessaloni nihna a lian 2 a neu 3 pan 7 ah a genkholh mah bangin, ong sem ta ding. Pawlpi hong puk ta, Paul genkholhnate manlang takin hong tung ta ding hi. In tua Paul in Thessaloni kiang le Sawltak a lian 20 a neu 28, 30 sungah a gen. Kha Siangtho in nomau mahmah a cing mite hong suahsak. Tua tuuhante limtakin na kem un. A sisan tawh a leisa Pasian pawlpi a cingte na hi un. Ken kong nusiat khit ciangin note lakah mihangsante hong lutin tuuhante a hehpih kei ding uh hi. Note lak nangawnah thuzuite amau lamah a kaihmang zawh nadingun thuman a lehkaih mi hong khangkhia ding hi. A genkholhna a gen hi in, a lauhuai ci ni maw. Tu laitakin zong nang le kei a dingin hihte hong piang kik tektek ding ahih zia. Tuate i Reformer hun lai-a a minthang mahmah W. Cunningham a kici in a genna ah hih bangin gen ahi ve. A laibu ah laimai 5 sungah sakol san le namsau gualpi khiatna in ci. Itna le lungnopna tawh kidim Khristiante lakah kimuhdahna le kithahna hong tun ding hi cih limla hi. Hih hun a Constantine kumpipa Khristian hong suah teh, i Khristian laka, Khristian veve laka, thu umte laka khen nih suak. Pawlkhat in Sunday tang lel ni, a ni thupi lo kumpipa Khristian hong suak hi. Tua ahih manin lungdam huai hi lo maw, ei le ei i hih zawh kei lopi. Ama ma thaitha si-in zong biakinn a hal teng khempeuh tun kumpi sum tawh lam ding cih tua hoih pen lo maw, ci-in mizawng genthei tata thu um mahmahte in lungkim lo a hong om teh, hiah pawlpi sung tektek mah ah buaina om ding ngaihsun aw. Tun zong, tu hunin zong thu um a i kineih hang i pawl sungah buaina om in, pawlkhatte in leitung lam le kumpite a golzaw zui in, pawlkhatte in thuman lunggulh in, mihing lam nih om den mate, vantung pan kipan. Tua bang lian mah in kum 300 le kum 400 hun sungin hun tampi kikhel in leitung panin kilemna le ki-itna lakhia in kithahna hong tun hi. Hih hun in kum 100 panin kum 313, Edict of Milan a cih tua ciang huam hi. Hih hun tawh kisai pen a dang khat E. Gibbon in a genna a laimai, chapter 21na a genna, Khristiante galpa hong kuankhia a ci ahi ve. A mite le hih takah hong kuankhiat teh, tua Khristiante mite le sapi kibuansak hi. Tua takteh tua hun laitaka Gregory Nazianzen in zong vantung gam hong kikhelin mong nei lo khuamial suak a, amah mah hell suak khin hi ci-in gen hi. In hih takah vantung gam thu upna hong kikhelin khuamial suakin mi khempeuh in thu thei lo. Tua pen Jacob James in a genna, a lian 3 a neu 18 sungah lemna a vawh te in thumaanna at ding uh hi na ci hi. Hih hun pen Smyrna pawlpi hun laitak hi a, milim bia kumpi Khristiante in, milim bia kumpi in Khristiante bawlsia mahmah laitak hi a, khialhna hong khang mahmah a, leitung vaite in pawlpi sungah hong lut hi. Tua hun lai in maw, nungzuite hun panin Greek Roman hun, tua hun sungin Pasian piansak hi cih pan hi kei, ama thu a hong piang hi cih khawng, Pasian thu panin mihingte hih theihna ah kamsangte le nungzuite upna panin a khial thei mihingte upna ah Pasian nasepna panin mihingte thu ah hong khek manggawp ta uh hi. Nungzui John sih a kipan Constantine hong kahtoh dong lawki kumpite in Khristiante bawlsia uh hi. Topa Jesu in ngihon lakah tuute kikhah bangin note kong sawl hi a cih pen hih hunin tung hi. In tua ciang a minthang mahmah, mipil mahmah Kenneth S. Loughred te in a genna, tua hun lai-a Constantine in AD 313 kum Edict of Milan panin ah church le state hong gawmkhawm hi. Constantine in church le state hong gawmkhawm hi. Tuhin tu laitakin zong sawt nawn het lo a church le state hong kigawmkhawm ding ahi ve. Kisai lo, i upna, i upna hin Lai Siangtho gen, Lai Siangtho gen hi. Kumpi thukhun tawh a nih a luangkhawm ding cih pen a piang thei lo. Kithukhat, kipumkhat hoih mah. A hiang a man lo pi a kipumkhat. Tua pen compromise. Constantine hun in ah, a hi thei kawikawi e, a hi kawikawi e ve, hi thei lel e, Pasian zong sangin cia cih bang mawk pen ei hun in zong hong tung lian ding. Ke, ciaptehna thumna en ni maw. In tua pen ciaptehna thumna pen sakol vom tawh in sakol vom. Tua ciangin ciaptehna thumna hong hon ciangin a nungta ganhing a thumna in hong pai in a cih ka za ka et leh ka mai-ah sakol vom khat a na om hi. A tunga tuangpa in, ciamteh aw, tawitehna kop khat khut ah a tawi hi. Tua ciangin a nungta ganhing lite lakah aw khat aw kibang khat in, ni khat thaman dingin mangbuh kuat 1 le ni khat thaman dingin mangbuh ham kuat 3 ahi zongin lenggahzu le sathau siasak kei in a cih ka za hi. Na en aw. Lesson a hilh khat e ci ni maw, Zomi, kong it pawlpi mi, i pawl tuamtuam, bangci dia, khua tuamtuam pana lesson hilhte in zong na phatuam khak uh leh cihna tawh hong khah hi ing in zong thupi sa ing. Tun hih Mangmuhna sungah hih ciang bek gen ahi ve. Sianpiakna ah i Unfolding the Revelation cih Anderson, Roy Alan Anderson i atna le Uriah Smith atna limtaka sima kong genkhiat hi in, hehpihna tawh a hilh nuamten, mate lesson a hilh nuamten i phatuam khak leh nana idea dingin, guideline dingin nana laksak unla. Hih tawh kisai pen Black Horse a cih pen i a thumna hi in ah, 313, 538 pan kipan, Reformer te hun nasia taka a thah ngekngek hun laitak uh ahi ve. In sakol vom in Edict of Milan pan 538 ciang in siatna hong nak khan mahmah pawlpi pen khuamial in tuam lian ta. J.C. Woodhouse in a gelhna Apocalypse a kici laimu, laimai 146 sungah hih bangin gelh ahi ve. Khristiante pen Pasian tuinak panin hong gamla semsem ta hi cih maw? Hong sia semsem uh a, Khristian thu um mi khempeuh Pasian tuinak pan, Pasian a theihna uh pan gamla semsem, Lai Siangtho gennate thei nawn loin pu le pa thucinte bek tawh hong nungta uh hi. Superstitious ci a Mangkam in maw, superstitious i cih pen Pasian gen tawh a kilehbulh, tanglai thukhun, i pu i pa ngeina, ngeina khat, tua teng khempeuh pen Pasian thu tawh kilehbulh in tua bangin hong nungta uh hi. Mawhsutnate hong zang ta, mawhsut, pai siampite kiangah va pai in i mawhsut, purgatory te hong um. Purgatory i cih pen mi khat a sih ciang vantung la tung nai lo, hell la tung lo deuh, mun khata om lingleng thei ci ahi ve. Tua pen purgatory, upna man lo, ahi hang mi khempeuh in hong sang thei ta in, tua pen purgatory a a om laitakin na ta khat, na nu na pa khat, na it na ngaih na sanggam khat purgatory a om lian ei a cih laitakin sum pai ding, sum i hon khat phungzipa i pak guak lecin aman tui siang phih dingin vantung tungsak thei. Tua na phih kei a, sum na piak kei leh amah hell ah tung cih upna ahih cianga mi khempeuh in up cihtaka um ahih cianga hih purgatory pen a lauhuai mahmah. Tu dong a mi tampi tak, i sanggam u le nau tampi takin mawhsut a nei nuamte, i siampipa, i phungzite i tui siang thehna tawh vantung kileng thei cia a upna pen hih hun lai pekpek pana hong kipanin purgatory te hong om in ah, mi siangtho limte hong koih ta in, biakinn ah Peter lim, Mary lim, John limte hong koih in, tuate pen nidang lai-a lawkite in Jupiter te a pasian min uh, a pasiante uh lima sungah a biak bangun, tua pen a mi hong khelin Mary lim, Peter lim, John lim, tua hong bia kilamdang lo. dawimangpa lampi hi a, tua pen mi siangthote in milim biakna hong nei uh a, sum ngah nang a zuauhphuahna hih lai-ah Mangmu kinei in, genkhol in, sum tampi a la. Paul uh hun khang zong tam mahmah maw, numei khat in, numei khat mihai dawi kamsang khat bawl uh in ah, tua pen in bangci dih a, mite thu genkhol in sum ngahna, tanglai nate upna, vante kepna, limte upnate in Khristiante upna sungah hong tung ta hi. Lai Siangtho tangin tangthu pawlpi makaite a thupi sa zaw ta a, Pasian thute sangin mihing ngeinate ah nuamsa zaw in hong kin zaw ta uh hi, ci-in gen hi. Tua laitakah a mu liante i lai-at hi. In a taktakah Lai Siangtho zong nei nawn loin pawlpi makaite in lai-at in, tua pen pawlpi thukhun ci-in laibu a neu didek bek tawh nungta in thuman thei nawn lo. Lauhuai mahmah maw? Tua khit takteh J.L. Moshe in Institute of Ecclesiastical History a cih a laibu sungah a genna hih bangin gen leuleu. Thuman thutak omna munah tangthu le pu le pate upna man lo, superstition a kici maw? A tanglai upna, zulei in lam a to kan le i kamsia gul i muh le i lamsau, tuate a suk kan le i ci, i daupai, tuate inn i mai khin le hoih lo, inn i nung khin le hoih lo, lo kingan suan hoih lo, tua teng khempeuh pen superstition kici. Tuate in mun hong luah ta, hih banga upnate hangin kisiatna tampi tak hong lut hi. Tua tak ciangin milim biakna mi khempeuh hong paipih uh a, Khristian biakna sangin mite in nuamsa zaw mahmah ta uh hi, ci zen ai ve. Tua bangin Khristiante le Khristiante upna teng milim biaknate in hong luah ta, Pasian upna man khempeuh kisimang ta hi. Khristiante in Rome zo nawn loin Rome in Khristian khempeuh zo kik hi. Lawkite in zo ta uh hi. Superstitious ci mai kai ve. Bang hiam cih leh a thupi a, superstitious i cih pen i tangtawng upna, i pu i pa gen bangbang upna, tuate hong muang semsem a, milim biakna le gamtatsiatna khempeuh thu um mite in Pasian thuman thutak khek nadingin kiman hong sa mahmah hi. Ya, dena mangbuh pawtak khat pen kuat khat bek tawh kilei a cih pen maw? In tawikhaina tawh kisai hih lai-ah William Miller in tua ABM te makaipi maw, American Baptist Mission ci-a a phuakpa William Miller in a genna ah, Evidence from Scripture and History of the Second Coming of Christ cih laibu hi in, laimai 174 sungah hih bangin gen hi. Tawiteihna cihkhiatna in biakna le civil power, Constantine hun a ahih pen biakna le civil power genna hi a, tua bang lianin Constantine hun pan kipan Justinian hun ciang dong le tua thuneihna Rome bishop-te tungah hong piak hun ciang dongin hong tangtung takpi hi. Constantine in Sunday hong khek, Sunday mi khempeuh hong tangsak, Justinian kumpipa in zom, Justinian kumpipa in Pope tungah aana a ap ciang Pope in aana hong nei in ah 538 kum panin mihing hong that ngekngek in tua teng khempeuh tua hun laitakin biakpiakna Pasian thu sangin hih leitung thu mi in zong nuamsa zaw, metsa zaw, ut banga om dingin gupna ngah ding ci ahih cianga met mahmah lo maw? Ci uh. Tua ciangin hih takah mangbuh khat, mangbuh le berry a cih pen An vai pen. Mangmuhna a lian 6 a neu 6 ah, ni khat thaman dingin mangbuh kuat 1 le ni khat thaman dingin mangbuh ham kuat 3. Ahi zongin lenggahzu le sathaute na siasak kei in a cih ka za hi. Hih tawh kisai JACs a kicipa in makai, biakna makai mipil mahmah khat, The Apocalypse a kici laibu sung volume 1na laimai 330 le 334 ah, hih hun sunga pawlpi mite khalam a sihna uh a genna hi ci ahi ve. Khalamah bangmah khuam phawk nawn lo, thei nawn lo. Tua lai-in galkapte thaman pen tua hun lai lianin ni khatin kuat khat zong ngah zo lo zen uh hi. A taktakin hun man ngeina hileh penny 1 tawh beli 24 a ngah thei hi a, ahi hangin tu-in penny 1 tawh beli 3 bek ngah. Hih bang hi lel hi, pen, tua pen silate thaman hi lel hi, silate thaman bem. Tua hi lel hi, barley pen a zawng penpente nek bek hi a, mangbuh sangin man tawm zaw lai hi. Denarii a kici penny 1 pen minautang khat in ni thaman a nei ta uh in, tua ahih mana hih hun sungin hih dan hileh mihing khat in a thalawh teh, nakpi taka a na a sep teh, ama ni khat nek ding ngah lian hi ci zen ahi ve. Tua in a innkuanpihte a ding om vet lo. Hih hun pen nek le dawn hamsa mahmah in lungsim lungkham sinkham mahmah in ah hun, hih nuntakna hi. Hih hun nuntakna pen i lungsim ngaihsutna, mihingte ngaihsutna pen i lungsim ngaihsutna ban hi ci zen ahi ve. Beyond our human mind, mihingte thuakna pen. Hih hun laitakin i khalam gilkial mahmah laitak hi a, kha an gilkial mahmah uh a, Pasian kammal a zakna uh tawm mahmah ta. Khrist hong piak thuman thutakte sangin Catholic Father-te kiang pana a ngeinate uh a updan ding khempeuh bekbek a kizak hun hi. Lai Siangtho pan kammal kiza nawn lo. Father-te pan, Bishop-te pan bek a thuman thutak kiza, amau cih bangbang hi mai inteh i cih loh nang om lo. Tua mana hong kikhem ahi kei, hong kikhem lam na theih kei, hong kikhem ahi aw ka cihcih pen. Biakna mah lo pen mi khempeuh tungah kitangsapna khempeuh le leiba, leivui bang a leizawh dingun kizuak hi ci zen ahi ve. Leivui, a leinuam khempeuh un leivui leizo dih veng maw? Tua bangin mi khempeuh nei in ngah theih dingin zuak a, ahi hangin thuman thutak pen a leinop hangin leizawh peuhmah loh dingin zuak hun ahi. Ahi hang Topa in bang a ci a, tua mah a cina, Isaiah a lian 58 a neu 1 ah sim le hang. No a dangtak khempeuhte aw, hong pai un, tui hong zuan un. No sum nei lote aw, hong pai un, lei unla ne un. Hong pai unla sum pia loin, man nei loin, bawngnawi le khuaizu lei un ci. Pasian thu pen a man tawm mahmah a, mi khempeuh neih theih ding. Vantung gam pen kiman mahmah a, mi khempeuh nek zawh ding a om. Ahi hangin hih hun laitakin nasia takin selcip uh ahih manin Pasian thu haksa lua mahmah. Tua pen hih lai-ah a genna pawlpi thumna ah, mangbuh lom pawta khat tua zahin kizuak hi cih pen Pasian thu pen om nawn lo. Phungzite gen teng, bishop-te, father-te gen khempeuh bek Lai Siangtho a a neih hun uh ahih manin nate amau baihsa mahmah, bang hanga baih mahmah, na ut bangin om o, na ut bangin gamta o, na duh bangbang ne o, gupna na ngah ding hi ci ahih manin lungkim in baihsa mahmah, baih mahmah tawh kibangin Ahi hangin a lauhuai mahmah hun laitak hi. Ciaptehna lina en ni aw. Mangmuhna lian 6 a neu 7 le 8, ka en a ka mai-ah sakol dang, a dang dengdang khat om hi. A tungah tuangpa in sihna ci-in gawtmun a nung, amah mah gawtmun in nungzui hi. Amaute leitung seh li suah seh khat, namsau, kialpi, pulpi le leitung gamsate a thah theih nadingin vangliatna kipia hi. Sakol dang pale ci, Mangkam in PALE, pale maw. Tua pen sihna hi ngiat a tungah tuangpa maw. Singtehte a taktak a singteh a dang i cihte pen ni mu kei leh, ni singteh khat, a hing khat, ni musak het loin ni lim a koih leng dang ahi ve. Tua pen Sun of Righteousness, Lai Siangtho, Pasian thuman a mu lo khempeuh tua bang lian hi. In pawlpi zong Lai Siangtho thuman a zak loh ciangin dang mang hi. Tua lai a thuhilhte pen a sisa vive hi. Mipi a hilh, Pasian thu a hilh mi khempeuh a vekpi in a sisa hi ci se nai ve. Tua lai thuhilh Hebru lian 2 a neu 14 sungah, tate in si le sa, Paul gen maw, si le sa a neih uh nungsang amah in zong a sihna tungtawn a, sihna vangliatna a nei dawimangpa a suksiat theih nadingin Topa Jesu le a nuntak sungteng sih ding a launa sila a omte a suahtak theih nadingin amaute mihing hihna hong tang hi. Topa Jesu in tua teng khempeuh hong gum dingin hong si in mihing bangin hong om. Hih sihna thu gensiate in mihingte gilkialna, namsau le leitung sapite nesak in susia uh hi. Hih thugengente in thu umte khempeuh gilkialsak mahmah, lauhuaisak mahmah, sapi tawh kibuansak, sapi nesak, namsau tawh that, mei tawh hal, a naksiat huai dan. Tua hun laitaka a at hiah W. Cunningham a kici pa in a atna sungah a genna, tua hun a sakol dang pen in tu hun a a uk kumpite gam genna hi, tua hun a a uk kumpite gam genna hi a, a dangte khempeuh sangin lauhuai zaw mahmah hi ci. A tunga tuangpa pen sihna hi pah a, lauhuai mahmah hi. Hell in zui lailai hi. Hih hun pen bang hun? 538 pan kipan Reformer-te hun kikal sung, pawlpite maw, Thyatira hun sung in, hih hun sung ciang dong hi a, a min pen sihna hi ngiat in, hell in zui lailai. Dawi gilote in mulkimhuai taka a sep hun uh ahi hi. Hih thu um mite gilkialna le leitung sapite tawh kibuansakna le namsau tawh thahna, meikuang tawh halna a thuak hun uh hi. Hih hun laitakin a man lo ka zuih sangin ka si zaw ding hi a ci peuhmah papal vangliatna tawh mihoih tampi that hi, ci-a kigelh zen ahi ve. J. A. Wylie in zong The History of Protestantism a kici laibu sungah laimai 10-na ah hih bangah gen ahi ve. Hih khuamial hun sungin mi siangtho pen million tampite in a upna uh sihpih hi. Papacy-te gualzawh mahmah hun sung pen ci, leitung adingin zan kim hi. Pope a liat mahmah hun pen 538 kum panin ah Reformer-te hun kikal nak liat deuh that ngekngek. Reformer-te hong tun ciang zong that tham lai. Amau zong simang, John Huss-te, Jerome-te, Wycliffe-te, Martin Luther-te, a minthang tampi tak om lai. Tua teng khempeuh pen gam palak a bulo teng khempeuh Reformer-te Tua hun pen Pope a na neih mahmah hun sung pen leitung a dingin zan kim hi ci-a a gen ahi ve. H.G. Wells in a genna khat en le a ni maw. Papacy in biakna khutzat in nei hi. Papacy in, Pope in biakna pen khutzat in nei in leitung khempeuh uk zo hi ahi ve. Bataille tawh leitung khempeuh uk zo. Na ngai aw, tu laitak zong leitung khempeuh a uk zo na. En aw maw, USA zong court ah mihing kuate lakah bangzah le guk sagih khawng khat Roman Catholic ci khin ahi na. Leitung khempeuh uk hi, hih hun lai in maw. Hih pawlpi lina hun lai in zong leitung khempeuh uk zo hi. Ahi hangin Alexander kumpipa, Caesar-te, Charlemagne kumpipate, Napoleon-te, Hitler-te in leitung kumpi, leitung khempeuh uk sawm in uk zo lo ahi aw, ci ahi ve. Hih banga bawlsiatna hong tung ding pen Daniel in zong a lian 7, 21-te ah, 25-te ah, a lian 11, a neu 30 mahte Topa Jesu in zong gen, Johan, nungzui Johan in zong Mangmuhna 13-te ah gen. Hih hun laitakin ka teci nihte in khautang puansilhin om ding uh hi, ci-in Mangmuhna 11 a neu 1 pan 3-te zong tua teci nihte kua a, Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak maw. Ka teci nihte in, ka teci nihte a cih pen Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak, Piancil pan Mangmuhna, mei tawh hal, vekpi-a paimang, a bei dingah a hanciam laitak uh hi. Ahi hangin Pasian in a si mi siangthote khempeuh limtakin ciamteh a, vangliatna le minthanna tawh hong pai kik ciangin tua bang mite thaman pia ding hi, cih Mangmuhna a lian 7, 13 pan 17-te, Mangmuhna a lian 20 a neu 40-te ah gen maw. Ciaptehna ngana gen ni, i hun cing lo, hong cin kei kha leh gen samsam ni, guideline na nei un la, phattuampih leh Topa thupha ci ni aw. Mangmuhna a lian 6 a neu 9 le 10 ah, amah in ciaptehna ngana hon ciangin Pasian thu hang le cihtakna teci a pan nasate hangun a kithat khate biakna tau nuai-ah, biakna tau nuai-ah ka mu hi, ci. Amaute in a siangtho le thuman thuneipa Topa aw, leitunga tengte thu na khen ding le kote sisan phu na lak ding bangtan a sawt lai ding hiam, thuak lo ta uh. Hih pen Reformer-te hun le 1798 kum hong bei ding hi ta, nak thah mahmah uh in, kikoko in, 538 kum pan a thah uh hi na, Reformer-te hun ciang pawlpi lina hi in, pawlpi nganate nak thuak mahmah laite biakna tau nuai-ah kiko in, bangtan sawt ding hiam aw Topa zawzen, ci uh hi. Hih sunga a site maw, Pasian thukham 10 zui-a Jesu teci panna neite hi, ci ahi ve. Hih pen Mangmuhna 12 a neu 17, Mangmuhna 14 a neu 12, Hezekiah a lian 8 a neu 20-te a kibangin Pasian thukham le Jesu teci panna a neite in a thuak ding uh om hi, ci. Hih hun lai-in zong, pawlpi ngana hun lai-in zong, tua a site, biakna tau nuai-a a si a tampite, Topa Jesu um a Pasian thukham a zuite hi. In Reformation panin ah 1798 kum dong huam hi. Hih lai-ah biakna tau mun nih om maw? Biakna tau mun nih om, koi a om khat? Biakbuk lut lecin haltum biakna tau om in ah, biakbuk sungah lut lecin a siangtho bel mun sungah burning of incense om ahi ve. Koi zaw hi ding? En o maw. In siampite in a biakbuk, biakna tau ah, i biakna burning of incense ah lut phet a, a om pen si a cian lai khempeuh tua biakna tau ah bua ahi ve, a phungah. En lecin Tuate pen mi siangthote si ding cih limcinna hi zen ahi ve. Hiah en sin ni, altar pen mun nih a om, altar burnt offering le burning of incense. Piancil a lian 2 a neu 10 ah zong Abel a sih ciangah a si bang ci ai, kiko hi. In hih lai Methodist te lakah a lian penpen hinteh, a pil pen zong hinteh, Doctor Adam Clarke in a genna, hih biakna tau pen, hiah Johan in biakna tau pen vantung hi lo hi, leitung hi, ci ahi ve. Biakna tau nuai-a kithatte pen Pasian kammal hanga kithatte hi. Tua manin hih mite in milim bia nuam lote le pupa ngeina sanga Pasian thu a teel zawte hi. Tuuno sisan biakna tau phungah a kisung bangin mi siangthote si tampi tak Pasian kammal hangin, hang bekin a luang a, thuman hangin sihpih uh hi. In Uriah Smith in a genna, Uriah Smith laibu, i Daniel Revelation laibu, laimai 433 ah mu thei ding na ve na en la cin. Tuate Presbyterian makaipa Albert Barnes in Note on the New Testament volume 9na sungah a genna ah bangci gen hiam cih leh, John in a muh biakna tau nuai a cihte in khiatna nei hi. Hih biakna tau pen haltum biakna tau hi. I lut tunga burning of incense pen siangtho mun a om pen hi lo hi. John in a kisel sim om nawn loin thupiang ding khempeuh a vekpi in panorama ci i video et dan a maw, in tawh mukhol hi. Puanpak cih pen Jesu dikna puan cihna hi ci-in Mangmuhna 19 a neu 8 ah, gimna sung pan hong suaktate khempeuh puanpak silh ding uh hi cih pen Mangmuhna a lian 7 sungah om maw. Tua bang mite kisim zo lo hi ci-in a neu 9 zong gen. A gualzo teng bekin tua puanpak silh kha ding uh hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 5 ah tua gualzo teng bekin, hih pen mopuan ci-in Topa Jesu in zong Mate a lian 22 a neu 11 le 22 ah gen. Ciaptehna gukna en ni maw. Mangmuhna a lian 6 a neu 12 pan 14 ah, aman ciaptehna gukna a hon laitak ka en hi, tua laitakin nakpi takin zinling, ni kelmul kigan pawl vom bangin vom a, khapi a bupin sisan bangin a san hi. Thei a gah nunungte huih khauh lua in a mut ciangin a kia bangin aksite kia hi. Laidal zial bangin vanpi kizial a, mualte tuikulh khempeuh a om mana panun kinkhia hi. Hih pen ciaptehna gukna hi in ah, Jesu hong kum dong hi aw, a lamdang dan. Pawlpi sagihte en lai hang Jesu hong kum dong mah. Tun hih ciaptehna gukna pen Jesu hong kum dong hi in, ciaptehna sagihna pen Jesu hong kum sukna hi ta maw. I theihsa banga zinling, kha sisan suak, ni mial cihte khempeuh hong piang takpi a, 1798 kum ciangin, November kha ni 1, 1755 kumin Lisbon earthquake ci-in nasia takin ah minute 6 sung bekin mihing 60,000 pan 90,000 mang ziau hi. Ni mial, kha si suak, tuate pen May kha 19, 1798 kum hi in ah, ni mial bang, bangzah a mial hiam cih leh i khua ni hong suak in, hong vaiham pian tan, tua khit teh dam tek a hong mial in, singtehte, pakte hong ihmu in, akte a gil hong kah in, khua hong mial in, hong mial tak ciangin laidal kang pen letmat khat nangawn ah hih ci bangah i koih hangin mial cih takin mial hi ci ahi ve. A ciamtehte in. Tua nitak lian pen kha lik laitak hi in ah, kha hong suak a, sisan bangin om hi. Tua pen ciaptehna gukna lakah kihel a, ciaptehna gukna pen tua lai hi napi in, tu hun dong ciaptehna sagihna tung nai lo ahi ve. I aksi kia pen November 12 le 13 kum, 1833 kum hi. Tun a kisam lai pen vanlai dalzial banga kizial ding, phekhual banga a kizial ding pen hi. In hih tawh kisai Piancil a lian 1 a neu 8 ah Topa in a genna ah, i vantung kizial cih pen firmament. I firmament i cih zia i vantung pen cial thum, Paul in cial thum pha ci maw, hih vasate lenna cial khat, aksite nite omna cial nih in a cial thumna Pasian tawh khom. In hih takah Topa Jesu hong pai nading en le maw. In Jesu hong kum kik teh vanlai dalzial bang kihel ding, tua hong kizial le Jesu hong dawk ding ci hi. Ciaptehna sagihna leuleu teh vantung dai hi ci maw. Vantung nailang sung bang dai. Nailang sung pen ni bangzah sawt a, ni khat kum khat in tua lecin. Tomcikin gen ni, tua pen Topa Jesu hong kumna hi in, bang hanga dai lo ding, vantung mi khempeuh le a Pa vangliatna tawh Pasian, Pa Pasian nangawn hong kumsuk ding hi in, vantung a khat bek om lo hi teh vantung dai Topa Jesu hong kumna hi. In Thessaloni nihna a lian 2 a neu 8 ah Paul in a genna, tua tak ciangin thukham nei lo pa hong kilang ding a, thukham nei lo pa pawpong ding kik ding a, Topa Jesu in a kam pana a hu tawh i susia ding hi. Topa Jesu hong kum ciangin tua migilo teng khempeuh sulum ding hi, si kik ding uh hi. Korintu masa lian 15 a neu 51 pan 52 ah Topa Paul in a genna, en aw, thuthuk kong gen ding hi. Eite si paisuak ding hi lo hi. Nungta pai, a nung pen kul hong tum ciangin thakhatin mi phiat kal loin kikhel ding a, sihna aw na gu kawm hiam, sihna aw na zawhna kawm hiam ci ding hi hang. In Thessaloni masa lian 4 a neu 16 le 17 ah Paul in limtakin a gen, thu um lo mite dah banga na dah loh nadingun a si mite thu thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. Tampi gen ci mai ni. Tuate pen i theihtheihsa ci ni in a, i hun cing lo ahih teh khat hong sim ning in, number Nahum a lian 1 a neu 6. Ama lungkhamna kua in nang zo ding hiam? Ama helna kua in thuak zo ding hiam? A thangpaihna mei bangin a sungkhia hi. Ama mai-ah suangtumte kitamzan hi. In tua i Paul ciaptehna sagihte i simteh nang le kei adingin a phatuamna a taktakin i phatuampihna ei hong gen khan a, ahih kei leh hih a lai-a thu teng kigen ahi a, en le hang tu laitak zong huam ahi aw, nang le kei ading ahi aw. Tu laitak a piang nai lo thu, a piangsa tampi tak a om suksuk teng khempeuh tua banga a piang ding mangmuhna sim loin na upna ho taktak kenteh. Lungdam ei. Topa na za ngai khempeuh thupha hong pia la, maisap a ciang kimu kik ni.